teman-teman. Sekarang kita akan menaruh mainan di kotak masing-masing yang sesuai dengan warna. Luar biasa. Oke. Luar biasa. Oke. Luar biasa. Oke. Luar biasa. Oke. Luar biasa. Yeay. Selanjutnya kita akan menebak makanan yang ingin dimakan oleh hewan. Kudanil mau makan apa ya teman-teman? Semangka. Hore. Macan mau makan apa ya? Ternyata daging. Hore. Ada domba. Pak domba mau makan apa ya? Sayur. Hore. Tebak yuk, tikus sukanya apa teman-teman? Aku tahu. Keju. Hore. Ada si Tinggi nih. Si Tinggi mau makan apa ya? Wow, terong. Hore, jerapah suka terong. Perahu domba bocor teman-teman. Yuk kita tutup yuk. Luar biasa. Oke. Luar biasa. Sekarang kita akan memasangkan anak hewan dengan induknya. Oke. Luar biasa. Oke. Luar biasa. Oke. Luar biasa. Oke. Luar biasa. Oke. Yeay. Wow. Kita bantu gajah yuk teman-teman. Nah, ini kita taruh di mana ya? Kita gantung di sini aja ya. Hore. Kalau yang ini, di sini aja ah. Hore. Oke.
Luar biasa. Oke. Wah, masih ada lagi. Yuk kita bantuin gajah, teman-teman. Luar biasa. Oke. Luar biasa. Yeay. Wow, ada balon warna-warni. Oke. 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 Yeay. Selanjutnya kita taruh buah cerinya yuk, teman-teman. Oke. Luar biasa. Oke. Sekarang tinggal lilinnya. Kita taruh di mana ya, teman-teman? Yuk kita bantu gajah yuk. Oke. Luar biasa. Oke. Luar biasa. Oke, yeay. Wow.